hodi bebes prosesu implementasaun peskiza ida-ne'e. Exelentísimus reprezentantes husi nia ministériu sira, kolega sira husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, iha Banku Nasionál Ultramarinu, i mós Banku Sentrál Timor-Leste nian, Inspetór Jerál do Trabalho, Diretora Ezekutiva Sentru Formasaun Profisionál Becora, diretores jerais da SEFOPE i liñas ministeriais, diretores nasionais da SEFOPE i liñas ministeriais ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e, distintus konvidadus ne'ebé mak ha'u labele temi ida por ida, xefes de departamentus, señores asesores ne'ebé mak ohin marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Uluk nanain, hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba Aman Maromak, tanba nia bensaun no grasa, ita bele hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Ohin loron, SEFOPE liuhusi Sentru de Informasaun Merkadu Traballu marka tan pasu pozitivu ida ba oin tanba finaliza ona estudu buka tuir graduadu ne'ebé lori prosesu naruk, hahú husi rekollimentu de lista graduadu, elabora kestionáriu, dezeña amostra, entrevista, to'o relatóriu finál, ne'ebé mak ohin ita bele halo lansamentu. Hanesan Diretór Ezekutivu ba Estratéjia Nasionál de Empregu, atualmente Diretór Ezekutivu sesante, ou seja, loraik ami sei halo handover, maibé introdusaun ida-ne'e ha'u prepara antes lista nomeasaun foun sai. Ne'ebé superviziona ba Sentru Informasaun Merkadu Traballu, hakarak kongratula, fó parabéns ba ekipa Sentru Informasaun Merkadu Traballu ne'ebé maka servisu maka'as ba realizasaun peskiza ida-ne'e. A partir señór Diretór Zeno, xefe departamentu Zevento, karik la mai, kolegas tékniku sira ne'ebé mak fó ita-boot sira-nia matéria, ita-boot sira-nia kontribuisaun ba prosesu peskiza ida-ne'e. Atu informa ba exelentísimu sira katak estudu buka tuir graduadu ida-ne'e hanesan estudu ida ba dala tolu ne'ebé mak SEFOPE halo, hahú iha 2014, 2015, no 2023. Estudu tolu ninia implementasaun hahú iha maiu tinan ida-ne'e to'o setembru, ne'ebé konsege entrevista graduadu 400 husi sentru formasaun sira ne'ebé mak akreditadu iha Timor-Leste. Bazeia ba ita-nia Estratéjia Nasionál de Empregu nia pilár segundu enfaze maka'as kona-ba hadi'a oferta ba merkadu traballu, katak graduadu sira husi sentru formasaun profisionál tenke kualifikadu hodi responde ba ezijénsia merkadu traballu. Ita-nia planu TVET, Planu Edukasaun no Formasaun Profisionál nian mós akresenta katak formasaun profisionál no dezenvolvimentu abilidade importante atu prepara rekursu umanu ho kualidade no prontu atu kompete iha merkadu traballu. Objetivu husi peskiza ne'e, primeiru, atu avalia rezultadu programa formasaun profisionál akreditadu ba alunu sira ne'ebé hetan ona formasaun iha tinan 2018 to'o 2022. Atu hetan informasaun husi graduadu sira relasiona ho sira-nia nivel satisfasaun iha sentru formasaun depois de finaliza formasaun. Atu haree mós nivel efisiénsia investimentu iha TVET. Atu avalia impaktu formasaun liga ba oportunidade servisu, ba edukasaun, no kontinua graduadu sira seluk nian. Katak ita presiza haree nivel de graduasaun husi 2018 to'o 2022 ne'e, ita hatene sira-nia empregabilidade ne'e to'o iha ne'ebé. Será que tinan-tinan ita prodús, se ita-boot sira asesu ba dadus husi merkadu traballu, ita prodús tuir kompromisu nasionál ba formasaun profisionál, ita tenke prodús 1500 graduadus. Entaun, husi 1500 graduadus ne'e ita hakarak hatene nivel de empregabilidade ne'e hira. Hira mak hetan servisu, hira mak hetan servisu tuir sira-nia espesialidade ne'ebé mak sira hetan husi sentru formasaun, hira maka agora daudaun la hetan servisu. Entaun, iha dadus sira-ne'e mak ita presiza identifika iha peskiza ida-ne'e, orsida ekipa husi Sentru Informasaun Merkadu Traballu sei aprezenta em detalhe kona-ba dadus ka informasaun sira ne'ebé mak ita presiza hatene. Tanba ne'e, relatóriu ida-ne'e aprezenta susesu ida husi graduandu sira iha formasaun ne'ebé relevante no útil tebes ba progresu karreira tanba kualidade husi formasaun klasifika aas tebes. Ita hein iha tempu oin mai, jestaun ba númeru tipu de kursu sira, no liuliu kursu akreditadu, atu bele oferese no kanaliza prosesu di'ak ba alunu sira ne'ebé sira-nia empregabilidade. Ita mós husu ba fornesedór formasaun atu servisu besik ho empreza sira iha rai-laran, atu bele kontribui liután ba aumenta númeru partisipante kursu formasaun vokasionál no oportunidade hodi asesu ba empregu. Ikusliu, hakarak agradese ba graduandu sira ne'ebé oferese sira-nia tempu hodi envolve an iha estudu ida-ne'e. Agradese mós ba Diresaun Nasionál Formasaun Profisionál, ho Institutu Nasionál de Dezenvolvimentu Mão de Obra, karik iha ne'e reprezentante. No mós agradese ba DIFAT, liuhusi PROSIVU, ne'ebé apoiu ona, apoiu tékniku ba CIMD, bele realiza ida-ne'e. Agradese mós ba entidades tomak ne'ebé maka fó apoiu ba implementasaun peskiza ida-ne'e, ikusliu espera katak dadus sira ne'ebé mak orsida sei halo lansamentu bele kontribui ba tomada desizaun polítika, atu nune'e bele reforsa, forsa, mellora di'ak liután ita-nia polítika formasaun profisionál no empregu ninian iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia partisipasaun, soe ita-boot sira-nia tempu mai iha ne'e. Hein katak tuir ita-boot sira-nia partisipasaun sei bele fó motiva liután ba SEFOPE liuhusi Sentru de Informasaun Merkadu Traballu atu bele oferese dadus ne'ebé maka kredivel, dadus ne'ebé maka ezatu, para depois ita bele uza hanesan evidénsia ba desizaun polítika. Dala ida tan, obrigadu barak ba atensaun tomak. Di'ak, ita basa liman ba diretór ezekutivu. Tuirmai, konvida ho respeitu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Enjeñeiru José Araújo Mendonça, atu hato'o diskursu, ao mesmo tempo sei lansa rezultadu peskiza katak ita-nia Exelénsia. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia respeitu no hakuak boot ba team leader PROSIVU, reprezenta DIFAT, Señór Alex, reprezenta ILO, Diretór Jerais Formasaun, Diretór Jerál Finansas, Diretór Ezekutivu CNE, Diretór Ezekutivu SENAE Becora, Inspetór Jerál do Traballu, Gia Gabinete Inspetór Auditoria, Diretór Jerais husi liña ministériu sira ne'ebé mak ha'u la temi ida por ida, Diretór Nasionais, SEFOPE, ho liña ministériu sira hotu, xefe departamentu, reprezenta KSTL, reprezenta CCITL, reprezenta Banku Sentrál, reprezenta Banku BNU, Señora Nina Amaral, Nina Estela, parseria, asesór, no konvidadu sira hotu. Bondia. Iha lansamentu ba relatóriu peskiza buka tuir gradua tinan 2023 ida-ne'e, hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu ba graduadu ne'ebé livre sira-ninia tempu hodi responde durante entrevista. No ha'u agradese ba ekipa peskizadór no Sentru Informasaun Merkadu Traballu, Diresaun Nasionál Formasaun Profisionál, Indimo, fornesedór Sentru Formasaun Profisionál sira hotu, asesór programa PROSIVU ne'ebé mak apoiu asisténsia téknika iha SEFOPE, hodi bele finaliza relatóriu ba dadus rekolla iha fulan Maiu até fulan Agostu 2023, durante fulan tolu iha Timor-Leste laran tomak. Peskiza buka tuir graduadu husi Sentru Formasaun Profisionál hanesan peskiza ida ne'ebé implementa tuir nesesidade no urjente husi SEFOPE kada tinan rua iha formasaun profisionál no graduadu liga ba empregu. Kompeténsia no dinámika Sentru Formasaun Profisionál ne'ebé fó satisfasaun ba graduadu durante aprende iha sentru formasaun. Objetivu husi peskiza buka tuir graduadu ida-ne'e atu identifika formasaun profisionál ne'ebé graduadu sira simu, esplora mudansa no kompeténsia no abilidade graduadu sira-nian, no ezamina rezultadu formasaun em termos edukasaun kontínua mós empregu no graduadu sira. Rezultadu husi peskiza buka tuir graduadu iha tinan 2023 hatudu katak iha feto 66% mak partisipa no mane 34% mak partisipa hanesan graduadu ne'ebé reprezenta husi tinan 2018 to'o 2022. Ho programa lima ne'ebé mak hanesan tuirmai: konstrusaun jerál, automotivu, ospitalidade, turizmu, administrasaun e finansas, agrikultura, no agrikultura. Iha 2,5% mak konsidera hanesan ema defisiente iha fíziku. Tuir rezultadu husi peskiza ida-ne'e, hatudu iha 31% graduadu mak hetan ona empregu hafoin remata sira-nia kursu iha sentru formasaun ida-idak. Rezultadu seluk husi peskiza ida-ne'e mak 82% mak satisfás ho sentru formasaun no programa iha sentru formasaun. Rezultadu ikus husi peskiza ida-ne'e mak kompeténsia no servisu ho kualifikasaun 83%, iha 90 graduadu interese atu hakarak ba servisu iha estranjeiru, mak hanesan Japaun, Portugal, Austrália, Inglaterra, Koreia, no nasaun sira seluk ne'ebé mak sei iha hela faze de negosiasaun. Dala ida tan, ha'u kontente tebes, tanba ho servisu hamutuk ho entidade sira hotu, Diresaun Nasionál, Diresaun Jerál, ho parseria sira hotu ne'ebé mak fó apoiu ba ita-nia atividade ida-ne'e. Obrigadu, no hodi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, loke ita-nia lansamentu ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, ha'u konvida Diretór Sua Exelénsia Doutór José Raul, bainhira atu bele lansa livru ne'e. Di'ak, klaru, beleza. Com respeito, senhor Cássio, senhor. Ha'u konvida reprezentante Banku Sentrál ho Banku Pelu, konvida respeitu. Di'ak, ami konvida respeitu Inspetór Jerál do Traballu, señór Frederico, inklui Diretór Jerál da Formasaun, Administrasaun Finansas, Formasaun Jerál, señór Nelson. Inspetór Administrativu. SENAI Becora, diretora, señora Bernadette. Ami husu deskulpa tanba livru ne'e sá maibé ami-nia livru sá maibé karik balu la to'o, ami husu perdaun. Depois ami sei distribui ba kolega. Ami diretór bele entrega, Sua Exelénsia, ho señora Cássio, maibé bele lansa livru ne'e. Ha'u konvida ita hotu hodi asiste hamutuk ba lansamentu relatóriu peskiza akompañamentu duradu ba tinan 2023 ne'e, iha aula de paz nian, ida, rua, tolu. Terima kasih ba tékniku sira ne'ebé durante ne'e apoiu husi Diresaun Formasaun Merkadu Traballu, ba señór Ivo, ba reprezentante husi Recife nian, jadi terima kasih maka'as. Muito obrigado. Ami husu deskulpa karik livru la to'o. Bele hi'it, bele hi'it, hanesan ne'e para. Ha'u husu atu foti livru, foti livru sai ne'e. To'o ona. Ida, rua, tolu. Mais uma vez, ha'u konvida Exelénsia Diretór Frederico Fati, ha'u konvida Señór Diretór Fati. Konvida fali ita-boot sira atu ba fatin. Tuirmai, ha'u sei konvida Diretór Nasionál Formasaun Merkadu Traballu, señór Ângelo, atu aprezenta rezultadu relatóriu três estudos ba ita hotu ne'e, ba kona-ba livru ne'ebé ami fahe ba konvidadu sira ne'ebé la hetan, ami husu perdaun, ba depois sei fó, ami. Ha'u entrega direta ba señór diretór atu lee, atu lee rezultadu relatóriu no três estudos ba ita hotu ida kmanek. Di'ak, tanba iha slide, tanba iha slide sira bele fatin ne'ebá. Ita nune'e bele akompaña slide. Di'ak, ha'u entrega ba diretór. Obrigadu ba MC. Uluk nanain ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE, Diretór Jerál Formasaun Profisionál Empregu, Diretór Jerál Administrasaun Finansas, Inspetór Jerál Traballu, Inspetór Audit Internál, Diretór Ezekutivu, reprezentante Banku Sentrál, reprezentante Banku BNO, reprezentante husi Seguransa Sosiál, husi diretór Sentru Formasaun Senador Cora, IVA, reprezentante husi INDIMO, no kolega diretór nasionál sira ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ne'e. Ha'u sente ohin diretór ezekutivu, Sua Exelénsia, esplika kle'an tebes ona, i ha'u-nia aprezentasaun ne'e 5 minutus de'it, ha'u aprezenta para ita komprende lala'ok kona-ba peskiza buka tuir graduadu inglés ka Literature Studies. Ha'u aprezenta de'it, depois ida-ne'e maka iha sujestaun ruma ka, iha perguntas ruma karik, depois mak ita resposta ba malu. Iha ha'u-nia aprezentasaun iha konteúdu tolu de'it, introdusaun, depois deskobre husi peskiza buka tuir graduadu, ho nia rekomendasaun. Nia introdusaun primeiru maka peskiza buka tuir graduadu, ne'e signifika katak buka tuir formandu sira ne'ebé remata ona sira-nia kursu ka estudu iha sentru formasaun profisionál akreditadu sira iha Timor-Leste hodi entrevista. Hanesan ohin diretór ezekutivu esplika ona, tanba ita-nia target ne'ebé atu halo entrevista ne'e ba sentru formasaun ne'ebé mak akreditadu. Depois, segundu mak rekollimentu dadus ba estudu buka tuir graduadu tinan 2023, hahú fulan Maiu to'o Agostu 2023. Ita-nia peskiza ne'e fulan tolu. Iha 2023 nia laran, i ita-nia peskiza ne'e, ita hala'o hamutuk ho ita-nia funsionáriu SEFOPE munisípiu 13, inklui INDIMO, inklui mós Sentru Formasaun Profisionál. Depois, dadus populasaun husi graduadu tinan 2018 to'o 2022, hamutuk 6.216. Hanesan ohin esplika ona katak ita-nia target ba graduadu sira-ne'e ita foti tinan 5 ba kotuk. Husi 2018 to'o 2022. I amostrajen espetativa hamutuk 572, maibé rekolla de'it amostra 400. Objetivu husi peskiza ida-ne'e maka atu identifika efikásia formasaun profisionál, esplora mudansa iha kompeténsia no kontinuasaun graduadu sira ba abilidade edukasaun no empregu. Ha'u sente gráfiku ne'e, ha'u fiar katak ita-boot sira haree hotu. Iha graduadu tuir jéneru ho defisiénsia. Hanesan esplikasaun ohin esplika ona katak iha respondente hamutuk 76% mak feto, no mane hamutuk 34%. Ne'e ita imajina katak iha sentru formasaun feto mak buka formasaun aas tebes kompara ho mane. Depois, iha graduadu hamutuk 2,3% mak konsidera hanesan defisiente mane, 1% mane 1% no feto 1,3. Ita hotu hatene katak sentru formasaun ne'ebé maka agora ita iha, liuliu iha sentru formasaun Tibar no Senado Cora, ita mós kompletu ho rampa sira-ne'e, entaun ita-nia maluk sira ne'ebé mak defisiente sira mós agora asesu. Tanba ne'e mak sira mós gradua husi sentru formasaun ne'ebé mak ita iha. I atu fó-hatene ba ita-boot sira katak sentru formasaun ne'ebé mak agora daudaun konstrui mós agora kompletu ho sira-nia rampa sira-ne'e, ne'ebé ita-nia maluk defisiente sira-ne'e mós agora buka formasaun sira bele asesu ba sentru formasaun. Tipu sertifikadu ne'ebé mak graduadu hetan, sertifikadu haat, mak graduadu hetan bainhira akaba sira-nia kursu ka estudu iha sentru formasaun profisionál akreditadu. Ruma mak hanesan fundasaun, sertifikadu 1, 2, 3 no 4. Tanba kompeténsia SEFOPE mak fó akreditasaun mak to'o sertifikadu haat de'it, ba leten ne'e kompeténsia Ministériu Edukasaun nian, liuhusi ANAAL. Iha 71% graduadu mak hetan sertifikadu dois. Tuirmai iha graduadu 31% mak hetan sertifikadu um. Ikusliu 1% graduadu mak hetan sertifikadu kuatru. Ita imajina katak iha ne'e barak liu maka sertifikadu dois, ne'ebé mak ita-nia sentru akreditadu sira fó. 71% kedas, tuir mak sertifikadu um, ida mai fali sertifikadu kuatru, ne'e foin 1%. Distribuisaun respondente tuir programa formasaun iha nivel edukasaun antes tuir formasaun. Iha programa formasaun lima ne'ebé mak dezeña ba peskiza ida-ne'e mak hanesan konstrusaun jerál, automotivu, administrasaun, finansas, ospitalidade, turizmu no agrikultura. Iha 31% distribuisaun programa ba ospitalidade no turizmu no administrasaun finansas. Distribuisaun programa ki'ik liu mak automotivu ho 6%. Iha 81% mak akaba ensinu sekundáriu antes ba formasaun. Entaun, ita hatene katak iha 80% ne'e, sira kuaze, ita-nia alin sira, ita-nia joven sira akaba sira-nia ensinu sekundáriu mak foin ba tuir formasaun. I depois, 31% ne'e, sira ba liu ospitalidade no turizmu i administrasaun finansas. Sira foti sira-nia, sira iha sentru formasaun ninian. Setór ne'ebé mak iha graduadu sira ne'ebé mak emprega. Graduadu sira maioria servisu iha setór privadu, ka empreza. Ne'e hamutuk 59%. Katak ninia porsentu ne'e di'ak tebes, bainhira sira remata sira-nia kursu sentru formasaun, depois sira-ne'e ita ninia emprezáriu, tantu nasionál, tantu internasionál, foti ita-nia alin balu mak ba servisu hamutuk ho sira. Tuirmai graduadu sira barak servisu iha instituisaun governu. Ida mós, ita ninia graduadu sira-ne'e mós barak mai apply iha governu, hamutuk 33%. I graduadu uitoan de'it mak servisu iha ajénsia internasionál no ajénsia lokál, ne'e 5% de'it. 5% ne'e ita-nia alin sira, ita-nia joven sira mós apply ba NGO internasionál sira. Graduadu sira ne'ebé mak satisfasaun ba sentru formasaun no programa. Iha 80% graduadu mak satisfás ho sentru formasaun profisionál ne'ebé sira iha. Iha 20% graduadu mak sente la satisfás ho sentru formasaun ne'ebé sira iha. Iha 81% graduadu mak sente satisfás ho programa ne'e sira hili iha sentru formasaun profisionál. Iha 19% graduadu mak sente ladún satisfás ho programa ne'ebé mak sira hili. Husi persentajen hirak-ne'e ne'e, ne'e tuir sira ninia sentimentu ne'ebé maka ami entrevista ba. Nia rekomendasaun ne'ebé maka ami atu fó ba ita ninia Exelénsia Sekretáriu Estadu, Diretór Jerál, maka iha pontu hirak tuirmai. Sujere hodi liga graduadu sira ba subsídiu ka fundus empréstimu, empréstimu suave ruma husi governu ka ajénsia ka ONG. Ami hotu hatene katak iha Banku Nasionál ita ninian agora fó empresta suave, ne'ebé sujere ba ita ninia graduadu sira para empresta para halo buat ruma ka servisu ba nia aras. Sujere ba liga graduadu sira sentru formasaun akreditadu ba servisu iha estranjeiru. Ita hotu hatene katak SEFOPE agora servisu ho parseria ho Koreia do Sul, ho Austrália, ne'ebé ami sujere mós sira prioridade para mai apply ba servisu rai-li'ur nian. Sujere mós ba fornesedór sentru formasaun iha Timor laran tomak, hodi kria pájina Facebook ka alumni graduadu sira hodi atualiza sira-nia númeru kontaktu detalle no akuradu. Iha ne'e sentru Senai Becora iha ne'e, sentru Tiba, sentru balun iha ne'e karik, ami sujere ka atu kria alumni. Tanba foin daudaun ami-nia peskiza ne'e obstákulu boot ami hasoru, bainhira kuandu ami buka tuir. Ami ne'e mak ami sujere para kria alumni ida para sira-nia númeru telefone, ka sira-nia naran ne'e ita upload iha Facebook. Para sentru formasaun, peskiza tuirmai fali, fasil ba ita para ita buka tuir sira. Sira iha ne'ebé, sira hetan servisu ona ka lae, la hetan servisu tanba saida, para ita buka fasil atu hetan sira-nia paradeiru. Sujere ba ministériu relevante, hodi halo investimentu boot iha sentru formasaun profisionál ba joven sira. Ita hotu hatene katak idade joven iha Timor-Leste ne'e boot lahalimar, no kampu de traballu ne'e ki'ik. Tanba ne'e mak ba ministériu relevante sira ne'ebé mak iha karik, tenke investimentu boot ba sentru formasaun para ita-nia joven sira ne'ebé mak gradua iha eskola sekundária karik sira bele ba iha sentru formasaun sira ne'ebé mak iha. Sujere hodi mellora sentru formasaun profisionál liuhusi programa TOT hodi padroniza internasionalmente. Tanba preokupasaun ne'ebé mós ami hasoru maka sentru formasaun balu seidauk upgrade ba situasaun ida ne'ebé mak ita iha, dijitalizasaun. Sentru formasaun balu sei nafatin ho situasaun ida antigu ninian. Entaun ami sujere para sentru formasaun hotu-hotu tenke upgrade ba dijitalizasaun ne'ebé mak ita iha. Tanba iha ne'e ita mós iha, tanba dala ruma tinan ida, tinan rua sempre ita observa ba rai-liur hodi ko'alia kona-ba sentru formasaun ninia vantajen dijitalizasaun ne'e to'o ne'ebé. Ida-ne'e mak rekomendasaun ninian. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia tempu. Ha'u fiar katak ho aprezentasaun badak ida-ne'e ita bele konsume no kontinua nafatin buat ne'ebé mak ita-boot sira hetan nafatin. Obrigadu barak. Di'ak, mais uma vez, ita basa liman ba diretór traballu. Ita hato'o ona rezultadu, ou relatóriu kona-ba peskiza nian, tuirmai ita sei ba kafé dadeer. Tiha, sei fila fali mai iha ne'e hodi kontinua ba diseminasaun. Ne'ebé respeitu konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, no ba konvidadu sira, atu bele hola kafé. Depois de 15 minutos, ita sei tama mai fali diseminasaun ba programa. Muito obrigado. 15 minutos, atu nune'e ita bele tuir di'ak tempu di'ak. Obrigadu.